وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلوا على زين الوجود زين الوجود المصطفى طه المحبوب طه المحبوب. صلوا على زين الوجود زين الوجود المصطفى
منذ علقت به هذه الدرة المكنونة والجوهرة المصونة والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب ظهور إشراك هذا السراج والعيون متشوفة إلى بروزه متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة وما من حمل حملت في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركات وسعادات هذا الإمام ولم تزل الأرض والسماوات متدمخة بعثر الفرح بملاقاة أشراف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الدور بعد تنكله في البطون والظهور فأظهر الله في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم سلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فحين قرب أوان وضع هذا الحبيب على السماوات والأرضون ومن فيهن بترحيب وأمطار الوجود الإلهي على أهل الوجود تهد وألسنة الملائكة بتبشير للعالمين تعد سبحان الله الحمد لله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله إلا الله الله أكبر والقدرة كشفت كنع هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور وأنفذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند ودعه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا الصراط الممدود فحضرت بتوفيق الله السيدة مريم والسيدة آسيا ومعهما من الحور العين ما قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانفرق صبح الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود مدعنا لله بالتعظيم والسجود على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد ولأهل الكون أنس وسرور قد تجلى يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك اقربوا يا أهل المدينة فهزار اليوم يغرد يستضيف
جامع الصفات الكمالية والمنفرد بخلقه وخلق ما شاء بخصوصها فمن خلق البرية محمود إلا وهو تلقى عن زين الوجود أشمل يوصل حمل شكي والرحمن ومكانه أوصى وعزك على من أخذت على نجيسها بعنانه وقد بزدق في تبلينا برا عن وقع ولموت النبي الكريم وحكاية ما كرم الله به هذا العبد المكرم لتكريم والتعظيم والخلق العظيم
فحسن مني أن أمسك عن الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحسن ختم كما يحسن التكبير فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم لا نبينا محمد الرؤوف الرحيم. أحب لك الأحباب في كل لحظة. أحب لك الأحباب في كل لحظة لأن لك الأحباب فيه المنافع. أحب لك الأحباب في كل لحظة لأن لك الأحباب فيه المنافع. لقد نبتت في القلب منكم محبة كما نبتت في الراحتين الأصابع. لقد نبتت في القلب منكم محبة كما نبتت في الراحتين. يا سيدي على الراحتين في الراحتين الأصابع. حرام على قلبي محبة غيركم كما حرمت عن موسى تلك المراضع. حرام على قلبي محبة غيركم كما حرمت عن موسى تلك المراضع. بشرى لنا بالمنى زرعنا
آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ولما نظم الفكر من دورار الأوصاف المحمدية الأمودة توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سيفي مشكورا وفعلي محمودا وأن يكبر عملي في الأعمال المقبولة والتوجه بالتوجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليك تتوجه الأعمال فتعود ظافرا وعلى باب عزة تحط الرحال فتغشى منه الفيوضات الغامرة. نتوجه إليك بأشرف الثقلين بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالة العالمين. أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة الأب الأكبر المحبوب لك المخصص بشرف الأفخار في كل موطن من مواطن القرب ومظهر. واصم الإمداد في عبادك وسائك إرشادك لأهل بدادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقتراب من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتكلفاتنا بجميل رعايتك وحسين وقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية أملنا وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا وأن تجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طاعتك اتباع من السالكين ولحقك وحق من المعدين ولعدلك من الحافظين. اللهم إنا لنا طمعا في رحمتك الخاص فلا تحرمنا وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبالرسول وما جاء من الدين وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل مذنبا منا بالغفران أن تقابل مذنبا منا بالغفران أن تقابل مذنبا منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسهل بما سعد والمعمل بما عمل وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووزره وواله وظاهره وهم ببركة والشريف وجهة أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وآدم راية الرجوع من جميع الأقدار المنشورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنا وصورا واكشف اللهم كربة المكروبين واقضي دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكفي شر المعتدين والظالمين وابسط العدل بولاة حق في جميع النواحي والأقطار
وأيدهم بالتعييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار. واجعلنا يا ربي في حسن الحسن من جميع البلايا، واجعلنا يا ربي في حسن الحسن من جميع البلايا، واجعلنا يا ربي في حسن الحسن من جميع البلايا، وبحفظ المكين من الذنوب والخطايا، وعدمنا بالعمل بطاعتك والصدق في خدمتك القائمين. وإذا توفيتنا يا رب فتوفنا مسلمين مؤمنين، وإذا توفيتنا يا رب فتوفنا مسلمين مؤمنين، وإذا توفيتنا يا رب فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة. أبد أفضل النبي مصطفى زي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وبحمده. يا سيدنا الله يشوف حبيبنا ويهون علينا ويحسن الصالحين. طبعا تسوي خصوصا مع محمد hidup hidup Gusti Hati binti Haji Abdul Qais wa Rasulullah bin يا رجل سبحان الله وجميع أبائنا وأمهاتنا وأجدادنا ومن ينتسب إلينا أجمعين والمسلمين والمسلمات أنهم كانوا أرواحهم عليهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما منذر فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم وهم لا يؤمنون. إن جعلنا في أعناقهم أغلالا وإلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم وهم لا يبصرون. فسبقنا عليهم أنذرت وهم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشى الرحمن بالغيب وبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثاروا وكل شيء أوصيناه بإمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث وقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب عليم. قالوا ظاهركم معكم فإن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى وليكن مثل المرسلين اتبعوا من ليس لكم أجر وهم مهتدون. وما جعله الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونها آلهة الرحمن بدون لا تغني شفاعة شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. إذا دخل الجنة قال يا ليت قومي يعملون بما غفر الرحمن وجعلني من المكرمين. وأنزلنا لكم من بعد جود من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة وإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد من يتم الرسل إذا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جاءوا الذين منظرون. وآية لهم الأرض ميتة وأحيينا وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمر وما عملت أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج
تكون حميمة لتلعظ من أنفسهم ومما لا يعلمون ويد لهم الليل نسلخ منه النهار وإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عدد النجوم القديم الشمس ينبغي أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون ويد لهم أن حملنا ذريتهم بالفلك المجنون وخلقنا لهم من مثلهم ما يركبون وإن نشأ نغرهم ونصرف لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إليه وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتي من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لا يشاء الله طعما إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخرسون ولا يستطيعون توصية ولا أحدهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينزلون وألقي ويلنا من بعثنا من مرقاتنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون اليوم لا تظلم نفس شيء ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة يوم في شكر فاكهون هم وجبة في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعد لكم يا بني آدم لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا الصراط المستقيم أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا عليهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون وما نعمره ننكس بالخلق فلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحيق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون فذللنا لهم فمنها ركوبا ومنها يأكلون ولهم بها منافع ومشارب فلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستأذنون نصرا وهم لهم جند محضرون ولا يحزنك قولهم إننا نعلم ما يبصرون وما يعلنون أولم يروا الإنسان أنا خلقناه من نطفة وإذا هو خصم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي أنشأ أول مرة وبكل خلق عليم الذي جعلكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر ألا يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليكم وأنزل
أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم وتخفوه يحاسبكم به الله ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأعطانا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما كسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد المخلوقات كنور الهدى شمس الضحى بدر الدجى سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد معلومات ومداد كلمات كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن ساداتنا أصحاب الرسول الله أجمعين حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 لا
لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك اللهم صل على حبيبك سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم اجمعين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا نائمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على سيدنا محمد
وعلى آل سيدنا محمد في الأولين والآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحيد وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ على يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترك الأرض ومن علينا وأنت خير الوارثين. اللهم اهدنا ببحر فضلك وجودك وكرمك وما من القرآن العظيم وما كنا من قول لا إله إلا الله وما سمعنا من قول سبحان الله بحمده وما كنا من قول يا الله يا الله وما صلينا على حبيبك سيد محمد صلى الله عليه وسلم بهذا المجلس وبرحة رسول ورحمة نازلة وبركة شاملة نقدم ثواب ذلك لحضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا أعيننا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وجميع أبائنا وإخواننا من الأنبياء والمرسلين وجميع الصحابة والقرابة وجميع أزواج رسول الله الطاهرات أمهات المؤمنين سيدتنا خديجة وعائشة الرضا وسيدتنا فاطمة الزهراء والحسن والحسين وذريتهم الجميع وجميع ما من الماضي إمام علي زين العابدين محمد الباقر محمد الناقب جعفر الصادق وصولهم وفروع تسويلهم وجميع سادتنا أبي علوي من مشارق الأرض إلى مغاربها حينما كان وكان أرواحه وخصوصا جميع أولياء الله وشهداء مشارق الأرض إلى مغاربها أينما كان وكان أرواحه خصوصا بهذا إلى الحبيب هاشم الجيد المقران الحبيب عبد الرحمن بن حميد بارك والحبيب محمد بن طه وغير يحيى والحبيب محمد بن علي بن يحنظ وصوله وفروعه وخصوصا من اجتمعنا هنا من عدل ولسبب عفوك الفقير رحمتك ورحمتك ورضوانك عن محمد بن عبد الغني ورسحت بنت حاج عبد الغيث وسزوق بن كريورزو وصولهم وفروعهم وجميع بينهم معادنا وجدادنا وجدادنا وانتسبوا الينا اجمعين وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اينما كانوا وكان ارواحهم اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه اللهم ادخل في قبور الروح والريحان والمحسد والامان والعفو والرضوان يا حنان يا منان يا من اذا سعد اعطى واذا سعينا اللهم ارحم تضرعنا واجبر انكسارنا واقبل دعانا واختم بالصالحات اعمالنا واعمارنا على الايمان والاسلام جميعا توفنا وأنت راض عنا ولا تحيينا اللهم في غفلة ولا تأخذ على بر وجل آخر كلامنا من الدنيا عند انتهاء أجالنا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أحيينا عليها حي ومتنا عليها مميت وبعثنا عليها بيت وانفعنا وارفعنا بها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك علينا من أعمالنا اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك علينا من أعمالنا اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك علينا من أعمالنا رب اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصل اللهم وسلم على خير خلق محمد نبي الأمي سبحانك ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila ba'd. Alhamdulillah, satu kebahagiaan khusus untuk kita semua, mobil khusus lagi teristimewa Bapak Agus dan beserta keluarga. Artinya kita serta berkat beliau ada akan maulid ini, kita dapat keberkahan daripada peringatan maulid ini.
Terima kasih Pak Agus Kian mengundang kami berdaan hadir di wadah Kian. Mudah-mudahan bulan yang hadir di Habib Muhammad berkah wadah Kian dibacain maulid dirancang baca maulid. Mudah-mudahan tiap setahun sekali acara kayak ini dan datang lagi baca supaya ini simpanan berharga biarkan di akhirat ini biar maafkan kami Ustaz juga. Alhamdulillah mungkin belum mewakili Kian juga terima kasih pada saat hadir di wadah Kian ini. Mudah-mudahan Pak Haji Agus disehatkan lagi ini suami istri anak-anak cukup tunjuk bukan itu aja Pak Haji Abang Mama Pian bukan itu aja ini sangat Pian pokoknya keluarga Pian berkat Pian ada maulid ini mudah aja bagi Allah Ta'ala mengampuni memberkahi berataan. Jadi alhamdulillah bisa mengadakan acara karena rumah yang dibacakan maulid di dalam rumah itu dikelilingi malaikat tentang hidup nyaman, kita berbahagia bukan kalau dia bahagia dengan harta semua, tapi bahagia dengan jabatan ada pensiunnya. Tapi ini yang berbahagia sejujur-jujurnya adalah bahagia dengan Nabi kita Muhammad SAW. Itu aja. Mari kita buka dulu sebelum Habib Muhammad Asegaf yang mulia Habib Muhammad Asegaf menyampaikan tausiahnya. Mari kita buka bersama-sama. Mudah-mudahan berkat Rasulullah dan mudah-mudahan berkat para sahabat, para solehin kita pada hari ini berjalan lancar dan mudah-mudahan kita dari dunia sampai akhirat ditempatkan Allah Ta'ala pada tempat yang semulia-mulianya berkat Rasulullah. Mari kita buka acara ini dengan membaca Ummul Quran surah Al-Fatihah. Terima kasih Pak. Kemudian langsung aja ceramah nantinya sekaligus doa dan juga minta maafnya tadi menyuruh Pak Haji Agus supaya maulah acara karena itu karena himung baik sebab anak menyuruh orang yang susah ada duitnya, ada duitnya disuruh supaya benar-benar bermanfaat di dunia. Menyuruh Tuhan dan menyuruh supaya yang senang berada di dunia. Ada kesenangan kalau kesenangan di harta ada tujuannya baik. Ini sekarang kesenangan yang sebelumnya akan diturunkan kesenangan maka kita ini apalagi Pak Haji ini muhanya bercahaya nyaman aja dibaca. Perlu minta maaf kalau ada panggilan yang kurang sopan. Dan juga mewakili Pak Haji juga Pak Haji Agus beserta istri. Siapa tahu ada pelayanan yang ada hal-hal yang kurang dalam acara pada hari ini. Tentu minta maaf aja lah. Mudah-mudahan berberkah. Baiklah kita dengarkan tausiah dari Yang Mulia Al-Habib Muhammad bin Alwi Asegaf ya, Musa Salim Ibu Nana nanti kita dengarkan ceramah Habib Muhammad bin Alwi Asegaf. Kepada beliau kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. حمدا شاكرين حمدا نائمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا نبينا محمد وعلى آله الطاهرين الطيبين وأصحاب الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أحبائي الكرام، أوصيكم وإياي نفسي بتقوى الله وبطاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ونسأل الله سبحانه وتعالى يهدينا إلى صراطه المستقيم.
ويدخلنا جنته جنة نعيم بحق سيد المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات. Salam penghormatan saya kepada para habaib, para guru-guru dan alhamdulillah yang hadir di tempat ini untuk bersenang-senang dengan kelahiran baginda Nabi. Semoga para habaib, para guru-guru, wabil khusus guru kita, Guru Jamal Mata'anallah bituli hayati, dan guru Askarani insyaallah, dan para guru yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu namanya, Guru Jamil wa abna kullu abna al-Ustaz Hamid Mata'anallah bituli hayati. Semoga mereka para habaib, para guru, Allah Ta'ala panjangkan umurnya, disehatkan badannya, diberikan keberkahan dalam dakwanya, dimenangkan dalam dakwanya fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Amin ya rabbal alamin. Wabil khusus salam penghormatan juga saya sampaikan yang paling khusus buat sahibul bait Pak Haji Agus Sediono bin Sujoko, yang mana pada beserta ibunya, istrinya yang beliau cintai dan sayangi. Alhamdulillah kita pada hari ini bisa berada di tempat beliau atas undangan beliau. Kita ucapkan ribuan terima kasih karena wasilah beliau jual kita bisa duduk berzikir di tempat ini, membacakan salawat kepada baginda Nabi dan bergembira berzikir di tempat ini, sehingga tempat ini menjadi raudhah min riyadil jannah, taman daripada taman surganya Allah. Alhamdulillah, kita doakan semoga Bapak Agus dan keluarga sebagaimana doa yang disampaikan oleh Ustaz Guru Jamal barusan, semoga fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Allah Ta'ala sehatkan beliau dan keluarganya, anak-anaknya, dan semua yang beliau cintai. Allah memberikan manfaat dari dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Dan hadirin wal hadirat, wabil khusus kepada ayahanda, Ayah Udin. Kita biasa panggil ayah. Di mana-mana kita ketemu beliau kita panggil ayah. Kalau Ayah Udin, insya Allah. Karena di Samarinda ini Udin banyak. Ya, tapi ayah, insya Allah tidak salah sudah. Hah? Masih ada tambahan, ya, masya Allah. Tambahannya tanya sama Guru Jamal, insya Allah. Masyhur sudah beliau, masya Allah. Beliau ini Sahibul Habib Rizik. Ini orang pergerakan FPI pertama kali di Samarinda sama Habib Fauzi, ya beliau. Alhamdulillah. Beliau lah yang membimbing kita yang muda-muda ini. Alhamdulillah sampai sekarang juga sudah ikut beliau juga mulai syekh juga. Sudah mulai bertambah usia, alhamdulillah. Semoga beliau dan hadirin wal hadirat kita semua yang hadir di tempat ini disehatkan Allah Ta'ala badannya, diberikan keberkahan, diberikan kemenangan dari dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah bi ni'matihi tasimmu tatimmu shalihah. Baginda Nabi sering mengucapkan alhamdulillah bi ni'matihi tatimmu shalihah. Segala puji bagi Allah, segala kebaikan-kebaikan itu bisa terlaksana dengan baik. Alhamdulillah pada hari ini kita telah hadir di tempat ini memenuhi undangan Sahibul Hajah. Dan berapa banyak yang kita hadir di tempat ini, berapa banyak salawat dan zikir yang telah kita bacakan. Tentu hadir di tempat ini kecintaan kita kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Hadir ke tempat ini mendengarkan sirah, perjalanan, sejarah seseorang yang mulia, yang dimuliakan di langit dan di bumi, yaitu baginda Nabi besar Muhammad SAW. Datang di tempat ini berlama-lama mendengarkan sejarah seseorang, tidak mungkin, kata Imam Asiri As-Sakati, tidak mungkin kalau kita datang dulu berlama-lama di tempat itu kalau tidak ada mahabbah, cinta kita kepada orang yang dibacakan manaqibnya. Itu bukti rasa cinta kita sehingga kita mau duduk berlama-lama di dalam majelis seperti ini karena cinta kita kepada beliau, baginda Nabi Muhammad SAW. Apapun yang kita punya, yang kita berikan kepada baginda Nabi tidak cukup. Baginda Nabi menyebarkan dakwah ini, beliau tidak meminta apa-apa dari kita.
Beliau menyebarkan dakwah ini. Bagaimana kita tahu baginda Nabi Muhammad SAW? Beliau mengemban dakwah ini. Kalau beliau ini tercipta, kalau baginda Nabi ini ibarat manusia biasa sudah lama, ruhnya akan berpisah dengan jasadnya. Kalau beliau ini seperti manusia biasa, yang kata orang-orang yang tidak mengenal beliau mengatakan baginda Nabi itu manusia biasa, tidak perlu kita besar-besarkan, karena Allah Ta'ala yang bilang baginda Nabi adalah manusia biasa. Tapi ingat, basyarun lakal basyar. Di suratul Kahfi, di ayat akhir suratul Kahfi, Qul innama ana basyarum mislukum. Ini dalil yang dipakai oleh orang-orang yang tidak mengagungkan baginda Nabi. Mereka selalu memakai dalil ini untuk menganggap baginda Nabi itu sama dengan manusia biasa. Tapi di akhir ayat Allah katakan, innama ana basyarum mislukum yuha ilayya. Yang membedakan aku dengan kalian yaitu aku diwahyukan oleh Allah. Wahyu itu turun kepada baginda Nabi, sehingga dikatakan Al-Habib Ali dalam manaqibnya, beliau katakan basyarul lakal basyar, manusia yang bukan seperti manusia biasa. Sayyidina Ali pernah bercerita, ketika itu baginda Nabi tertidur di atas pangkuan, di atas paha Sayyidina Ali tertidur. Tiba-tiba wahyu turun. Ketika wahyu turun, Sayyidina Ali berkata, Sayyidina Ali kita kenal dengan seorang pemuda yang hebat. Bahkan dalam peristiwa perang Khaybar, Sayyidina Ali pernah mengangkat satu pintu Khaybar dengan tangannya dijadikan tameng dari musuh-musuhnya. Bahkan setelah peperangan, sahabat diriwayatkan 7 bahkan 40 orang sahabat tidak mampu mengangkat pintu yang Imam Ali mengangkatnya dengan satu tangannya. Sayyidina Ali menceritakan bahwa ketika wahyu itu turun, kepala Rasulullah yang mulia berada di atas pahaku. Ketika itu aku merasa bagaikan remuk. Orang yang sekuat seperti Sayyidina Ali merasakan wahyu turun, Rasulullah dalam keadaan tertidur, beliau merasakan pahanya remuk. Basyarun lakal basyar, manusia bukan seperti manusia biasa. Inilah basyarun lakal basyar, manusia yang bukan seperti manusia biasa. Apapun yang ada pada baginda Nabi menjadi mulia. Kalau baginda Nabi Allah Ta'ala turunkan sebagai manusia yang terlahir dari seorang ibu, tentu ibunya ini sudah mengetahui siapa yang bakal lahir. Karena apa? Karena baginda Nabi ibunya sering didatangkan malaikat, rahib-rahib. Pernah menceritakan, ada dalam satu riwayat ketika Abdullah abahnya Rasulullah SAW pernah berjalan melewati bertemu dengan pendeta, istri daripada pendeta Bukhairah, anak perempuan dari pendeta Bukhairah. Lalu dia katakan, karena beliau tahu bahwa Sayyidina Abdullah aman Rasulullah, ayah Rasul ini adalah pernah dulu digantikan dengan 100 ekor unta ketika nazarnya kakek daripada kakek daripada Rasulullah bernazar, kalau seandainya saya memiliki 10 orang anak laki-laki, maka saya akan korbankan 1 di depan Ka'bah. Lalu ketika penggalian air, ditemukan air Zam-Zam waktu itu. Air Zam-Zam belum pernah ada, hilang, digali lagi, muncul lagi. Nazar, kalau saya punya anak 10, saya akan korbankan 1 di depan Ka'bah. Kakek Rasulullah bernazar. Setelah terjadi anaknya mulai 1, 2, 3 banyak anaknya, maka nazarnya pun dilaksanakan. Ketika dilaksanakan, tanya kepada orang-orang yang pintar pada waktu itu, orang-orang bahari pada waktu itu, orang-orang yang mengetahui, dikatakan disuruh untuk membuat satu lelang. Ibarat kita mengundi. Setelah dilempar undian itu yang keluar nama ayah daripada Rasulullah SAW, Abdullah. Maka mereka katakan, kalau memang ini kita ganti dengan 10 ekor unta. Begitupun keluar nama Abdullah terus diganti sampai 10 kali diganti. Setelah berikutnya sudah keluar nama yang lain, dicoba lagi keluar nama yang lain. Maka paman daripada kakek daripada Rasulullah, abah daripada Abdullah,
yaitu Abdul Muthalib, menggantikan ruh jasadnya yang harusnya disembelih diganti dengan 100 ekor unta pada waktu itu. Istri dari anak daripada pendeta Bukhara mengetahui, maka dia katakan, ya Abdullah, kalau engkau mau menikah denganku, maka aku akan menggantikan 100 ekor unta yang disembelih untuk dirimu. Karena apa? Karena dia melihat cahaya nubuwah itu ada sama Abdullah. Dia menginginkan Abdullah menikah dengan dia sehingga dia bisa melahirkan Rasulullah, dan Rasul itu akan keluar dari Bani Israel. Sesungguhnya orang Yahudi tidak menginginkan nabi-nabi itu keluar dari yang lain. Mereka pengen keluar dari mereka Bani Israel. Dan mereka mengetahui apa-apa yang terdahulu yang dijanjikan bahwa saya min ba'di ismuhu Ahmad itu ada di Taurat dan ada di Zabur. Karena di dalam Al-Quran Allah Ta'ala kisahkan, Allah Ta'ala sebutkan di dalam Al-Quran bahwa Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwan simahum fi wujuhihim min asari sujud dzalika masaluhum fi Taurat wa masaluhum fil Injil. Semua ditulis di dalam Taurat dan dalam Injil, maka masih berhubungan dengan baginda Nabi dan sahabat-sahabat baginda Nabi. Itu semua ada di Taurat, ada di Zabur. Ketika anak putri daripada pendeta Bukhara mengetahui itu, dia pengen Rasulullah menikah dengan Abdullah, menikah dengannya sehingga dia dari rahimnya bisa keluar seorang nabi. Tapi Abdullah katakan, jodohku ada pada Allah dan atas izin daripada orang tuaku. Kalau kamu mau minta sama orang tuaku, anak-anak Bahari, ya, Masya Allah. Kalau anak-anak sekarang ini mau pilih-pilih sendiri, ya, belum tahu keadaan main pilih-pilih aja, ya. Setelah dibuka, ya, alisnya palsu, ya, nah, bulu matanya palsu, ya, suaranya mulai ketahuan berubah, wah, lanang, ya. Iya, kalau orang tua dari jauh dia lihat tahu sudah, ya. Jadi kalau ada mau cari yang muda-muda yang belum beristri, kalau mau mencari jodoh, tanya sama orang tua dulu. Insya Allah orang tua banyak pengalamannya, ya. Insya Allah kalau yang dicari orang tua itu, insya Allah soleh wa soleha. Itu yang terjadi. Tapi setelah Abdullah menikah dengan pulang dari situ, Abdullah pun dinikahkan dengan Aminah. Maka lahirlah baginda Nabi Muhammad SAW. Setelah itu dalam perjalanan Abdullah berjalan lagi di lorong yang sama, bertemu dengan putri Bukhara tadi. Abdullah katakan, kenapa engkau tidak meminta aku menikah dengan engkau? Dia katakan, kalau kemarin aku meminta menikah dengan engkau karena cahaya itu masih ada pada dirimu. Masya Allah, ini anaknya ulama, ya. Dia bisa tahu, dan insya Allah mungkin bocoran dari abahnya. Jadi mereka mengetahui khususnya apa-apa yang berhubungan dengan Nabi yang akan keluar dari Quraisy. Dan itu sudah tertulis dalam Taurat dan Zabur. Maka ketika setelah itu Rasulullah SAW pun lahir. Rasulullah abahnya Abdullah menikah dengan uminya Rasulullah SAW, dan Rasulullah sebelum lahir ayahnya meninggal, dan begitu pun setelah melahirkan beberapa bulan, beberapa tahun, ibunya pun meninggal. Dan baginda Nabi dibesarkan dalam keadaan yatim piatu, dan beliau diasuh oleh pamannya, yaitu Abu Talib. Abu Talib pernah membawa baginda Nabi dalam perjalanan. Ketika bertemu dengan pendeta mengatakan, apakah ini anakmu? Dia katakan, ya, anakku. Oh, berarti salah. Setahu saya Nabi yang akan lahir dari bangsamu, dari Quraisy, adalah seorang anak yang yatim. Dia katakan, benar, anak ini bukan anakku, tapi anak saudaraku Abdullah. Maka dikatakan, kalau memang benar itu anak saudaramu, berarti betul. Dilihat sama pendeta, dilihat, dicek sama rahbar, dilihat memang benar bahwa ini adalah seorang Nabi. Beliau katakan, ya Abu Talib, engkau pulang. Sesungguhnya Bani Israel tidak ridho. Mereka membunuh nabi-nabi yang keluar dari mereka, dan apalagi ini keluar dari Quraisy. Maka saya sarankan untuk pulang. Dia tinggalkan dagangannya, Abu Talib. Dia tinggalkan dagangannya. Dia pulang membawa ponakannya.
Abu Talib tidak akan makan sebelum baginda Nabi menyantap makanan-makanannya. Mereka sekeluarga, Sayyidina Ali, uminya Fatimah binti Asad, abahnya Sayyidina Ali, Abu Talib, mereka tidak pernah menyantapi makanan sebelum baginda Nabi menyantap makanan itu. Mereka mengenal siapa ini manusia. Bahkan ada satu riwayat, setiap pagi Fatimah binti Asad, ibu kedua daripada Rasulullah SAW, beliau dalam kebiasaan beliau setiap pagi menyiapkan kurma masak yang langsung jatuh dari pohon. Kepada siapa? Kepada Rasulullah SAW. Karena kebiasaan menyediakan ini satu hari, ketika beliau ingin menyediakan kurma tadi, beliau masuk, rupanya bubuhan muncil sudah masuk duluan gitu aja. Iya. Anak-anak biasa loh, kalau kita punya pohon mangga matang, kita yang punya rumah belum tahu. Iya. Yang hafal anak-anak kecil di pinggir-pinggir jalan, tetangga, anak tetangga. Insya Allah. Dan yang insya Allah ada di sini satu dua insya Allah. Yang kecil-kecil ini. Insya Allah paling lincah sudah. Kalau tetangga ada mangganya di mana, insya Allah mereka yang paling hafal. Insya Allah. Ini yang ketawa, insya Allah pengalaman juga. Bukan cuma yang ketawa, yang cerita lebih muncul lagi ya. Karena kita semua pernah kecil ya. Insya Allah. Kalau mangga tetangga, mangga kita belum tentu mangga tetangga ya. Masya Allah. Sebelum masuk Fatimah binti Asad sudah masuk duluan bubuhan muncul ini. Sudah disikat semua kurma-kurma itu bersih. Tidak ada satu kurma. Sedih ibunya Rasul. Ketika Fatimah binti Asad sedih melihat kejadian ini. Lalu Rasulullah kecil pun berkata kepada Rasulullah masih kecil, beliau katakan, wahai ummah, apa yang membuat ummah sedih? Beliau katakan, saya biasanya setiap pagi menyiapkan engkau ya Muhammad dengan kurma-kurma masak yang jatuhnya langsung dari pohon. Tapi hari ini ketika aku masuk ke kebun, aku sudah tidak dapat menemukan lagi kurma-kurma itu karena keduluan masuk bubuhan muncul. Ya, bubuhan muncul ini duluan masuk, maka sudah tidak dapat lagi kurma-kurma tadi. Baginda Nabi, wahai ummah, dipegang tangannya sama Rasulullah, dibawa masuk ke dalam kebun. Jangan sedih ummah, mari kita pergi ke kebun. Dibawa sama Rasulullah, masih kecil, masih umur berapa tahun, dibawa masih 6 tahun lebih, dibawa masuk ke dalam kebun kurma. Sampai di dalam kebun kurma, baginda Nabi katakan, wahai pohon kurma, saya pengen makan kurma. Tiba-tiba kurma-kurma itu yang ada semua datang dan merunduk di hadapan baginda Nabi Muhammad SAW. Lalu baginda Nabi katakan kepada uminya, ya ummah, silakan ummah ambil berapa yang ummah mau ambil, silakan. Maka dipetiklah sama ibunya, dipetik sepenuhnya yang matang-matang. Setelah itu Rasulullah katakan, sudah cukup, kembalilah kalian. Alhamdulillah mereka berdiri dan balik semua. Kurma-kurma ini semua mengetahui ini siapa, dan keluarga Abu Talib mereka mengenal siapa baginda Nabi Muhammad SAW. Basyarun lakal basyar, manusia bukan seperti manusia biasa. Orang-orang yang tidak mengenal keluarga Nabi, bahkan mereka dengan menyombongkan dirinya ingin masuk ke dalam mengatur keluarga Nabi, menceritakan bahwa ayah Nabi di neraka, paman Nabi di neraka. Ini adalah orang-orang yang tidak kenal dengan keluarga Nabi, yang tidak punya akhlak. Sekarang aja kalau saya bilang, ente punya abah di neraka, saya bilang, Pak Agus, abah yang di neraka. Iya, oh pasti Pak Agus kecewa, sedih. Bahkan Rasulullah saja Abu Talib yang mengganggu baginda Nabi ketika Abu Lahab yang sering mengganggu baginda Nabi ketika dibacakan ayat baginda Nabi ada perasaan. Karena ini paman baginda Nabi. Bagaimana dengan orang yang membela baginda Nabi, yang menjadi ayah setelah ayahnya meninggal, yang menjadi ibu setelah ibunya meninggal? Bagaimana Nabi yang suci ini keluar daripada rahim-rahim orang yang tidak suci? Tidak masuk akal. Ini yang bercerita seperti ini, yang selalu mengompor-omporkan bahwa keluarga Nabi di neraka, ayah Nabi di neraka, dan lain sebagainya, dengan hadis-hadis yang mereka tidak paham. Ketika baginda Nabi ketika katakan bahwa ada orang yang bertanya, di mana ayahku? Lalu baginda Nabi katakan, ayahmu di neraka.
Lalu dia bersedih karena baginda Nabi ini rahmatan. Rahmat, baginda Nabi tidak pernah mau mengecewakan manusia, bahkan binatang, tumbuh-tumbuhan. Baginda Nabi katakan, abad wa abi, ayahmu dan ayahku. Ayah di sini maksudnya paman dalam bahasa Arab. Bahwa ayahmu di neraka sama dengan ayahku Abu Lahab di neraka. Itu maksud supaya apa? Supaya orang ini pun gembira. Baginda Nabi menyampaikan ini, tidak mau memberikan satu kekecewaan kepada seseorang. Lalu yang berhubungan dengan akhlak, bagaimana seorang baginda Nabi yang mulia dilahirkan oleh orang-orang yang tidak mulia. Sesuatu yang mulia pasti melahirkan yang mulia. Allah memberikan, menjaga orang-orang, Allah mempersiapkan orang-orang pembela-pembela baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walladzina amanu bihi wa 'azzaru wa nasaru wa taba'u nur alladzi unzila ma'an ulaika humul muflihun. Sungguhnya orang-orang yang membela Nabi, orang-orang yang membela Nabi, walladzina amanu bihi, yang beriman kepada baginda Nabi, amanu wa 'azzaru wa nasaru, yang membela baginda Nabi, yang memuliakan baginda Nabi, wattaba'u nur alladzi unzila ma'ah, dan mengikuti cahaya Al-Qur'an yang turun kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adalah mereka orang yang benar-benar beruntung. Jadi sebab keberuntungan itu menjaga, memuliakan, bukan kumpul lalu menghina Nabi dan keluarganya. Orang-orang ini walaupun mereka S1-nya di Makkah, di Madinah, dekat dengan kuburan baginda Nabi, tapi di dalam hati mereka tidak ada mahabbah kepada baginda Nabi dan keluarga. Baginda Nabi katakan apa? La as'alukum alaihi ajran illa mawaddatul qurba. Aku tidak meminta apa-apa dari yang aku serukan dari dakwah yang besar ini. Aku hanya minta satu, mawaddatan fil qurba, cintalah keluargaku agar itu. Kalau kalian sudah cinta keluargaku, insya Allah kalian akan kumpul dengan keluargaku. Kalau kalian sudah mencintai keluarga Nabi, maka kalian akan mengikuti apa yang datang dari baginda Nabi. Alhamdulillah, kita yang hadir pada siang hari ini, pada pagi hari menjelang siang hari ini, yaitu orang-orang yang mencintai baginda Nabi Muhammad SAW. Kita kumpul di tempat ini mendengarkan sirah perjalanan seorang yang mulia, cinta kepada keluarga baginda Nabi Muhammad SAW. Ini yang menjadi sebab jalan tol kita mendapat ridha Allah. Cinta kepada baginda Nabi dan kepada keluarga baginda Nabi. Iblis di akhir zaman ini sangat pintar. Bahkan dengan dalil-dalil ayat-ayat Al-Quran, mereka menggoda manusia supaya jauh daripada Muhammad dan keluarga Nabi Muhammad. Perkumpulan seperti ini dan jamaah kata Habib Ali yang menyebabkan dosa-dosa diampunkan oleh Allah. Perkumpulan seperti ini yang menyebabkan wasilahnya turun rahmat Allah. Dan perkumpulan seperti ini yang paling ditakuti oleh iblis. Karena iblis pernah berteriak dengan 4 kali teriakan. Salah satu yaitu ketika dilaknat, diusir dari surga, dan ketika suratul Fatihah turun, dan pada malam kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang pada hari ini kita peringati. Dan anak cucu syaitan iblis ini masih ada sampai sekarang. Masih ada. Kalau ada maulid mereka kepanasan. Itu salah satu turunan daripada iblis. Karena apa? Cinta kepada keluarga Nabi ini rahmat. Tidak mungkin orang ada diberikan mahabbah. Apa yang mau kita cari dunia ini? Kita datang dari rumah ke sini membawa cinta kepada baginda Nabi. Bahkan ada maulid di mana kita akan hadir duduk untuk mendengarkan sirah, mendengarkan salawat, mendengarkan nasyid-nasyid yang memadahnya kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Untuk apa? Untuk menambah kecintaan kita kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Cinta kepada baginda Nabi, dan baginda Nabi katakan cinta kepadaku dan kepada keluargaku. Kenapa? Kalau kalian masih berpegang dengan keluarga baginda Nabi, pada hakikatnya kalian berpegang denganku. Supaya umat ini jangan jauh, umat ini jangan terlena dengan dunia yang fata morgana. Kumpul di dalam majlis seperti ini, cinta kepada baginda Nabi dan keluarga baginda Nabi, menambah kecintaan kita kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita yang hadir di majlis ini pada
siang hari ini. Allah Ta'ala berkahi semua kehidupan kita. Di dunia hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. البدر حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وجميع أهل بيت رسول الله مشارق الأرض ومغاربها أينما كانوا وكانوا عليهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا نائمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي بجلال وجهك وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم صل على سيدنا محمد طيب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وصفائها ونور الأبصار وضيائها وجود الأرواح وبدائها وعلى آله وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد أنواع الرزق والفضوعات يا باشط الذي يبسط رزق بغير حساب ابسط علينا رزقا كثيرا من كل جهة من خزائن رزقك بغير منة ومخلوق فضل وكرامك وإحسانك إنك على كل شيء قدير اللهم لك الحمد شكرا ولك المن فضلا أنت ربنا حقا نحن عبيدك ركا وأنت لم تزل ذلك أعلى يا ميسر كل عصير يا جابر كل كثير يا صاحب كل فريد يا مغني كل فقير يا مقوي كل ضعيف يا معمن كل مخير يسر علينا كل عصير وتيسير عسير عليك يسير يا ميسر كل حاجة حاجتنا إليك كثير أنت عالم بها وخبير فضل حاجتنا يا أرحم الراحمين وصلى الله على خير خلق محمد سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين